Amigos, ¿cómo están? Hoy vengo a presentarles este parlante que me trajeron, todo para repararlo. Miren cómo en el estado en que está. El cliente ya me lo trajo desarmado. Miren. Y bueno, en esta ocasión vamos a arreglar este parlante que vino todo oxidado, que no suena. Ya en esta ocasión le revisamos la bobina, está en bien estado. El cliente no quiso comprarle la bobina nueva, quiso que le pusieran la misma. Entonces en este video tutorial vamos a ver cómo arreglamos este parlante. Aquí el cliente me trajo todos los repuestos, el cono, todo lo necesario, el pegante, para hacer el respectivo arreglo. La bobina parece estar en buen estado. Se le revisó y está en buen estado, pero revisamos que estén bien los pines, conectores, todo. Bueno, en este caso utilicé un Dremel para poder quitar la suciedad, el óxido que tiene este parlante. Cogemos suavemente, limpiando por los bordes y el interior del Dremel. En caso tal de no tener Dremel, podemos coger también una lija y poderlo lijar, porque hay partes donde el Dremel no puede entrar y toca utilizar una lija. Dejarlo limpiamente para que cuando vayamos a pegar el cono se pueda adherir muy bien. Con un trapo y con alcohol isopropílico podemos retirar los restos de óxido que nos quedan después del lijado. También podemos usar Barsol para poder retirarlo. Debemos hacer lo más posible en dejarlo limpio. En este caso me quedó con algunas impurezas, pero bueno, ahí se nota que está un poco bien. Después de esto cogemos un plástico, no sé, de acrílico, un pedazo, y le ponemos cinta de enmascarar para poder limpiar estos bordes del donde va el embobinado. Quitamos todos los restos que nos hayan podido caer ahí de óxido al momento de lijar. Lo hacemos una y otra vez hasta que el papel salga limpio.
Acá con un encendedor podemos quemar las puntas del embobinado para poder soldar, tener un soldado mejor. Y con una lija quitar los restos de quemadura que pueden quedar al momento de quemar las puntas del embobinado. Para poder colocar el embobinado de forma correcta debemos ponerlo a 1/3 de lo que mide el embobinado total. Aquí se nota claramente cómo está a 1/3. Acá debemos poner el embobinado en todo el centro de la suspensión. Con un Dremel o con una cuchilla cúter cortamos minuciosamente a la medida perfecta de lo que mide el embobinado. Acá vemos claramente cómo calza perfectamente el embobinado en su centrador.
Acá mezclamos uniformemente el pegante especialmente para parlantes. Más o menos debería de quedar como de esta forma el pegado. Dejamos secar 5 minutos o más o menos 30 minutos para que quede bien pegado. Acá para poder poner el cono cortamos justamente alrededor del embobinado, que quede justamente alrededor del embobinado. Después con el pegante pegamos toda esta parte y también pegamos la parte de arriba del cono. Con un coating hacemos los orificios por donde se van a soldar los cables.
Acá tomamos la continuidad del embobinado para ver si todo está perfectamente. En este caso, el embobinado está perfectamente. Una vez estando seguro, nos dedicamos a soldar los cables al embobinado. Acá con mucho cuidado pegamos el protege-polvo al cono.
Acá medimos nuevamente la continuidad para confirmar que todo esté correcto. En este caso nos marca continuidad. Bueno amigos, espero que les haya gustado este video. Compartan, denle like y suscríbanse. Muchas gracias. Hasta pronto.